Komið þið sæl. Ég heiti Ágúst Valfells og deildarforseti í verkfræðideild HR. Og mér langar setið að segja ykkur frá náminu sem við mögum bjóða hér. Og að því að verkfræðinámið mjög viðfæmt og fjölþætt, þá langar mér kannski aðeins að leggja svolítið meira áherslu á rekstraverkfræði og fjármáluverkfræði í þessari kynningu. En þegar að maður að leita að framhaldsnámi, eftir framhaldsskóla eða háskólanámi, þá spyrir maður sig hvers vegna ætti að læra hitt eða þetta og þá kemur auðvitað spurningin hvers vegna ætti maður að fara að læra verkfræði. Nú, verkfræðin sérstaklega hentug fyrir þá sem hafa gaman að því að leysa vandamál og byggja þær lausnir á stærðfræði og vísindum því að það það sem að verkfræðin gerir. Við notum stærðfræði og vísindi til þess að leysa vandamál og búa til nýja lausnir. Og verkfræðin sem sagt ekki bara fyrir þá sem hafa áhuga stærðfræði og vísindum, heldur líka fyrir fólk sem hefur mikla sköpunar gleði og sköpunar gáfu. Því að til þess að koma nýja lausnir, þá þarf maður að hugsa á nýjan hátt og það reynir svo sannarlega á sköpunargleðina. Nú, kostur við verkfræðimenntun þetta mjög yfirfæranleg þekking. Það að segja það sem við lærum um verkfræðilegar aðferðir og þau vísindi og stærðfræði sem líka þar að baki er hægt að yfirfæra á margs konar mismunandi vandamál, af mismunandi toga og úr mismunandi áttum. En það ekki nóg með það, heldur getur starfsvið verkfræðingar líka verið mjög fjölbreytilegt. Það ekki bara viðfangsefni sem fjölbreytilegt, heldur hvað við að gera. Þannig að verkfræðingar vinna að öllu frá grunnrannsóknum yfir í hönnun og greiningu á hlutum og kerfum, yfir í rekstur og þeir geta líka unna hlutum eins og stefnumótum fyrir stjórnvöld, til dæmis á sviði orkumála eða loftslagsmála. Og verkfræðingar vinna jafnvel að sölumálum, það sem að selja sérhæðan tæknibúna þar sem þarf góða þekkingu á hérna tækninni til þess að gera það vel. Og það ekki nóg með að starfsvið verkfræðinga almennt sé fjölbreytt, heldur getur starfsvið einnar mannesku, einstaklings á starfsævisinni, verið mjög fjölbreytilegt. Þannig að þið gætu verið að gera rannsóknir, þið gætu verið í rekstri og þið gætu líka verið í ráðgjöf á mismunandi tímum á starfsævikar. Þannig að þetta verið mjög fjölbreytilegt líka þýleiti. Og síðan það að því að raun og veru það tungumál sem verkfræðingar tala, það tungumál vísindana, það tungumál starfsævinar og þetta alþjóðlegt tungumál. Þannig að verkfræðingar ekki bundnir af einhverju hefðbundnu tungumáli eða einhver ákveðni löggjöf eða ákveðni menningu við sín störf, heldur geta starfað út um allan heim og með fólki um allan heim sem mjög áhugavert og spennandi og gera það líka verkum að þið geti flutt yfir í ný lönd og reynt nýja hluti. Þannig að alþjóðlegu tækifærin mjög mörg fyrir verkfræðinga. Nú, síðan það þannig að jafnvel þótt að verkfræðinga sé alltaf að fást við nýjustu tækni. Þá pössum við upp á það þegar við erum að mennta okkar verkfræðingar hér í HR að menntunum þeirra sé varanleg og það gerum við með því að leggja áherslu á stærðfræðina og vísindin sem liggja baki tækninni og líka þá aðferðafræði sem að verkfræðingar nota til þess að greina vandamál og leysa þau. Og þetta þýðir að jafnvel þó að ráðandi tækni þegar þið útskrifist verður ekki nákvæmlega svo sama og þau innritist í verkfræðinámið. Hvað þá, tæknin eftir 10 ár eða 15 eða 20 ár, að þá á menntunin ykkar ekki að úreldast, af því hún byggir á hinum eilífa sannleik vísindana og starfræðinar og aðferðafræðinar sem þið læri hér og þið geti nota til þess að tilengu ykkur nýja tækni eða til þess að búa til nýja tækni og nýja lausnir. Þannig að þetta mjög varanleg menntun. Nú, þó að jafnvel þótt að hafi ekki huga að starfa sem verkfræðingar í framtíðinni. Þá getur verið gagnlegt að fara í grunnnám í verkfræði til þess að skilja betur þennan tækniheim sem við búum í. Segjum sem svo þið ætliði viðskipti og þið hugsið ykkur að fara í MBA, þá getur þið klára grunnnám í verkfræði. Eða þið getur klára grunnnám í verkfræði og síðan farið í tekið meistranám og frekara framhaldsnám í lögfræði með kannski hugverkarétt. Sem aðal áherslu sið og þá hafið þið innsýn í heim tækninar sem svo mikið af sem hugverkum byggja á. Nú, ef þið eru búin ákveða að fara í verkfræði, sem ég vona, að þá næsta spurning, hvers vegna ættið að koma í HR?
til þess að læra verkfræði. Og fyrsta svarið að hér mjög metnaðarfullt námsumhverfi. Þetta þýðir að vera með metnaðarfulla nemendur sem eru áhugasamir og gaman að vinna með. Við erum með hvetjandi kennara sem að eru metnaðarfullir og mjög svona hafa ánægju af samskiptum við nemendur. Og stoðþjónustan hér líka mjög góð, hvort sem það nemendaráðgjöfin, bókasafnið eða skrifstofurnar. HR tiltölulega lítill skóli, það mjög persónuleg tengsl við nemendur og hér ríkir mjög góður andi. Þannig að þetta segir fólkið. En síðan aðstæðan, húsnæðið og fleira mjög góð. Í HR erum öll undir einu þaki, það mjög þægilegt, þannig kynnist líka fólki úr mismunandi deildum. Það sólarhengs aðgangur hérna fyrir nemendur. Það mjög góð vinnaðastað, mikið að vinnuherbergjum og borðum, þar sem nemendur geta unnið einir eða í hópum. Og síðan ef þau vilji búa til eitthvað, úr taka hugmyndir ykkar og færa þeir í einhvern hlut, þá eru hér fjöldi verkstæða þar sem að þið getið gert það. Nú, annað sem við leggjum áherslu á hér að við erum með mjög heilstifta námsuppbyggingu. Við hugsum þetta sem svo að fræðilegi grunnurinn þarf að vera mjög sterkur, því það það sem þetta byggir allt á. Þannig að þið fáið mjög gaggera mentur í vísindum og starfræði. En síðan leggjum við líka mjög mikla áherslu á verkefnavinnu og raunhæf verkefni, að því að með því að gera verkefni, þá rekum að segja á alls konar hluti sem að kannski myndu ekki reka ykkur á í heimadæmi, þar sem að lausnin hönnu til þess að vera pí eða 1/4 eða eitthvað svoleiðis. En þegar maður fæstu verkefni, þá kom upp hlutir sem maður hefði kannski ekki verið búin að hugsa út í. Og þá þarf maður virkilega að fara að kafa í fræðilegu þekkingunum sína og hugsa hvað maður hafi gleymt að taka til greina eða hvað annað gæti verið að koma upp sem maður gerir hérna verkefnið erfitt. Og þetta dýfkar sko fræðilegu þekkinguna. En með verkefnavinnunni læriði líka mjög mikið hvernig eigi að brjóta niður verkefni og leysa þau. Nú, annað sem við leggjum áherslu á í HR og í verkfræðinni sveigjanleiki. Þegar við gerum okkur grein fyrir því að við erum í litlu þjóðfélagi, það eru tveir skólar sem að bjóða upp á verkfræðinu á háskólastigi og það mikilvægt fyrir þjóðfélagið að það sé fjölbreytileiki í þeim verkfræðingum sem útskrifast. Þeir geti sinnt alls konar hlutum og þeir hafi mismunandi viðhorf og þekkingu og kunnáttu. En það ekki síður mikilvægt fyrir einstaka verkfræðing að geta skorað sig svolítið úr hópnum, afmarka sér sína sérstöðu. Og þess vegna viljum við hjálpa okkar nemendum að geta skapa svolítið sveigjanlegt námsumhverfi og fjölbreytilegt. Nú, við bjóðum upp á fjölda námsbrauta í verkfræði, en mér langar kannski aðalega að tala fjármálaverkfræði og rekstrarverkfræði. Og síðan ætla ég að segja ykkur stuttlega frá á eftir tveimur öðrum námsleiðum sem hægt að fara. Það að segja verkfræði með eiginvali og verkfræði með tölvunarfræði. Uppbygging námsins eins og ég segi hugsuð sem svona heildstift nám og við skipuleggjum þetta sem 5 ára nám, það að segja BS og MS. Og ástæðan fyrir þessu svo að verkfræði heitið er löggilt starfsheiti og fólk fær þetta löggilda starfsheiti eftir að hafa lokið meistaragráðu. En þetta þýðir ekki þessu bundin að útskrifast í 5 ára námi HR ef þau komið hingað í verkfræði. Það hægt að útskrifast eftir 3 ár á mjög lógiskum punkti en það líka mjög auðvelt að halda áfram að ljúka 5 ára meistaranáminu allt hugsa sem heilstæði pakki. Síðan annað sem að kannski einkenni námið í HR. Við erum svolítið öðruvísi annað fyrirkomulag heldur en venja Þetta þannig að við byrjum með 12 vikna tímabil þar sem að nemendur taka 4 námskeið, ljúka þeim, taka próf og síðan hefst annað 3 vikna tímabil þar sem að nemendur taka bara 1 námskeið. Og munurinn sá að á 12 vikna tímabilinu eru nemendur kannski að taka námskeið í svona fræðilegum grunni þar sem að það er svolítið tíma fyrir hlutin að síast inn og mann átt að segja á því. Á meðan að 3 vikna námskeiðin eru frekar verkefnadrifin sem meira verkefnadrifin eða þá byggja á þessum 12 vikna námskeiðum og hægt að demba sér meira í sérhæfingu þar án þess að þau eru kannski að síast inn yfir lengri tíma. Fyrsta árið verkfræðinni eins, nánast eins fyrir alla námsbrautirnar.
því að þarna eru nemendur að fá fræðilegu undirstöðuna í stærðfræði og eðlisfræði og forritun og í verkfræðilegri aðferðafræði sem sameiginleg öllum námsbrautunum. Og þetta gerir það til dæmis að verkum að það mjög auðvelt að skipta námsbraut eftir fyrsta ár sem ekkert svo óvanalegt að því oft að þegar að nemendur skrá sig á fyrsta ári sé að ég hef áhuga á þessari gerð verkfræðinar síðan farið að kynna svona fleiri hliðum og þá kannski áttu þeir á því að kannski höfðu meiri áhuga einhver öðru og þá mjög auðvelt að skipta. Og það sem að kannski einkennir svolítið sérstaða fyrsta ársins hjá okkur að við byggjum forritun og gagnavinnslu inn í námskeið fyrstu annar, þar að segja í stærðfræðinni og eðlisfræðinni, eru nemendur líka að læra að forrita svolítið og vinna með gagnasögn og vinna með raunveruleikagn. Og nemendur á fyrsta ári taka líka námskeið sem heitir inngangur á verkfræði, þarðurlega er að verkfræðilega aðferðafræðina, þarðurlega að fást við viðfangsefni sem snúast stór hugtök og sjálfbærni. Þau hefur að tala loftslagsbreytingar, þau hefur að tala líka plastendurvinnslu og fleiri og eru að læra að taka á svona stórum, óafmörkuðum, illa afmörkuðum viðfangsefnum sem mjög mikilvægt að kunna og læra að vinna saman í hóp. Síðan það á voran fyrst árs að þá tekur nemandi sérhæft námskeið sem tilheyrir þeirri námsbraut sem þau búin að skrá sig í. Og á voran á fyrsta ári taka allir nemendur HR, námskeið sem heitir nýsköpunarstofnun fyrirtækja og eru þar að læra að vinna með fólki úr allt öðrum deildum, hvernig eigi að koma með nýja hugmynd og koma á framfæri að búa til viðskipta áætlun og svo framvegis. Í HR leggjum við mikla áherslu á verkefnavinnu og eins og ég nefndi áðan, þá gerum við þetta út af því að þetta styrkir fræðilegan skilning, þetta þjálfun í að nota aðferðafræði verkfræðina, hvernig að brjóta niður vandamál í einingar, skilgreina vanda og koma með lausn. Og þetta líka mjög mikilvæg æfing í teymisvinnu, þar sem þið lærið að vinna með fólki sem hefur svolítið öðruvísi bakgrunn, svolítið öðruvísi þekkingu eða bara jafnvel aðeins öðruvísi persónuleika. Og hvernig þið komið saman, lærið að leysa vandamál, nýta styrkleika hvers annars og koma lausn ykkur á framfæri. Og þetta oft byggt í gegnum námskeið einhver svona sérhæð. Hér mynd til dæmis af nemendum sem eru í námskeiði reyndar í viðskiptadeild en þetta eru fjármálaverkfræðingar fara mjög gegnum þetta námskeið. Þetta er fjármálakeppni Rotman í Toronto og þeir nemendur sem standa sig best í þessu námskeiði taka síðan þátt í alþjóðlegri fjárfestingakeppni sem háskólan í Toronto stendur fyrir og til dæmis í þessu liði eru þrír fjármálaverkfræðingar og einn viðskiptafræðingur. En það sem síðan sameiginlegt fyrir alla verkfræðinga í BS-námi í HR að þeir taka námskeið sem heitir Verkfræði X. Þetta stórt 12 eininga námskeið. Það sem nemendur fá viðfangsefni sem þeir að lausn, þeir þurfa að koma með lausn í samstarfi við einhvern kunna sem að leita að lausn á einhverju vandamáli og nemendurnir þurfa að fara í gegnum ferli, hvernig greinir maður vandan, hvernig spyr maður kunnan úti til þess að afmarka að hvaða lausn hann að leita, hverjar eru takmarkanar á því og síðan þeir eru búin að læra þess að fyrir fræði þá fástu við viðfangsefnið hvernig eigi að leysa koma með lausnina og að útfæra hana. Og það fyrir eftir á hver námsbraut maður nákvæmlega hvaða viðfangsefni maður fær en heildar aðferðafræðin svo sama. Til dæmis getur nemendur í fjármálaverkfræði fengið það viðfangsefni að útbúa, að nota bálkakeðjur til þess að útbúa skuldabréf útboð fyrir eitthvað fyrirtæki. Eða nemendur í rekstrarverkfræði gætu fengið það viðfangsefni að stýra lendingum flugvila á stórum flugvelli til þess að auka afkasta getu flugvellarins. Svo fyrir utan hinn hefðbundin námskeið þá kostur að fara í starfsnám eða skiptinám eða fást í sjálfstæð verkefni. Starfsnámið í BS-námi getur verið 6 einingar, þar á þá voran 7. misseris og síðan má alltaf bæta við sig líka á 8. misseri 6 einingum í viðbót. Við bjóðum upp á skiptinámi gegnum alþjóðaskrifstofuna, þar sem að nemendur getur fara á numi við samstarfsháskóla okkar erlendis, eða það líka hægt að nýta sér persónlega tengingar akademiskra starfsmanna og nemendur gætu farið og unnið á tilraunastofu við hérna til dæmis eða við rannsóknir við háskóla erlendis með samstarfsfólki kennara við HR. Ef að nemendur eru með ákveðin hugðarefni eða hafa áhuga ákveðin sérsvið eða langar að gera eitthvað
afmarka verkefni, þá til dæmis líka hægt að skrá sig í sjálfstætt verkefni og þá vinna nemendur að einhver ákveðnu verkefni undir leiðbeinanda. Eða nemendur hafa líka þann kost á að taka þátt í rannsóknarverkefnum sem eru við skólan og það þá hægt að skrá sig í rannsóknir í grunnnám og hluta eininga fyrir það. Ég nefndi áðan að svona fyrir utan þessa hefðbundu námsbrautir, þá verið líka hægt að taka hluti eins og verkfræði með eigin vali. Þetta námsleið sem stendur til boða fyrir nemendur sem hafa mjög skýra sýn á hvað þeir vilja fá út úr náminu og hafa sýnt fram á það að þeir geta valdið náminu. Þannig að á fyrsta ári geta nemendur sótt um að fá að útbúa sér sniðna námsáætlun sem þau búa til með leiðbeinanda og leggja svo fyrir námsráð til samþykktar þannig að þau geta móta námið eftir sínu hugðarefni þó innan ákveðina marka. Og hér dæmi til dæmi sem námsáætlun sem geti verið fyrir nemenda sem að vill verið í rekstri en hefur áhuga á orkumálum og sér fram á kannski að sérhefa sig í rekstri orkukerfa. Sá nemandi tæki skildunámskeið, síðan tæki þessi blámertu námskeið sem að tengja svona við rekstraverkfræðinni og þessi sem eru mert í fjólubláu, þeir tengjast kannski orku framleiðslu með varma. Eða annarkostur væri að taka verkfræði með og tölvunarfræði saman. Og þetta virkar aftur þannig að á fyrsta ári, þá eftir svona þegar að liðið á fyrsta ár, þá geta nemendur sótt að fara þessa leið. Og þá þetta gert þannig að nemendur skráir sig til dæmis í rekstraverkfræði og svo fer hann í tölvunarfræði líka. En það þýðir að öll valnámskeiðin sem að standa allir boða í rekstraverkfræði eru þá tekin úr tölvunarfræði deild til þess að uppfylla kröfur BS-gráði í tölvunarfræði. Og með því að taka sumarinn á fjórða ári og ljúka meistaraverkefninu sínu að sumri á fimmta ári, þá getur nemandi útskrifast með tvær BS-gráður, sem sagt bæði verkfræði og tölvunarfræði, og meistaragráðu sem geti ýmist verið í verkfræði eða tölvunarfræði. Og þá eru nemendur búin að fá þessa meistaragráðu og tvær BS-gráður á fimm árum, en yfirleitt tæki það sex ár fyrir nemendur að bæta við sig gráðu í tölvunarfræði ofan á meistaragráðu í verkfræði. Þannig að þannig er leið til að spara tíma en á móti kemur að vali verður aðeins þrengra. Nú, við HR eru skólagjöld, þeir eru reynda fremur hófleg og sérstaklega hófleg í ljósi þess að verkfræðinemar frá HR þeir útskriðast yfirleitt á tíma og þeir gengur mjög vel að fá starf að afloknu námi. En til þess að létta undir þá eru námstyrkir. Það eru nýnemastyrkir fyrir sterka nemendur, það eru raunvísindastyrkir fyrir þá nemendur í framhaldsskóla sem hafa staðið sig sérstaklega vel í raunvísindum og síðan á hverju misseri er forsetalistastyrkur fyrir þá nemendur sem hafa staðið sig best í verkfræðideildinni HR og þeir fá þá niðurfelld skólagjöld á næsta misseri. Og fyrir þá sem ætla að halda áfram í meistaranám, þá það sem að kalla forsetastyrkur, þetta styrkuð fyrir þá nemendur sem að koma úr HR og ætla að halda áfram í meistaranám, þá lækkum við skólagjöldin þannig að skólagjöldin meistaranámi verði jafn há og þau eru í grunnnámi venjulega. Og síðan eru fleiri styrkir sem að fella niður skólagjöld fyrir fólki meistaranámi. Og síðan bjóðum við líka upp á aðstoðakennslu þar sem að nemendur fá launa fyrir ýmis svona störf, dæmayfirferð og fleira. Við gerum ákveðna kröfur hérna undirbúning í stærðfræði og eðlisfræði og efnafræði. Nú, ef að þið uppfyllir þær ekki kröfur strax að lokin útskrift, en langar í verkfræði, þá þurfum við ekki að örvænta, því að það hægt að taka frekari sumarnámskeið eftir að þegar við lokið námi í framhaldsskóla og áður enni hef ég háskólanámið. Og það eru fjölmargir nemendur sem hafa gert þetta með góðum árangri. En það þýðir það líka að þegar að það borga sig að sækja sem fyrst í verkfræðin og senda fylgigögn þannig að við getum skoðað séð hvort að eitthvað vanti upp á og þá ráðlagt nemendum hvaða námskeiðum rétt að bæta við sig ýmist á vorin og síðasta misseri sinni í framhaldsskóla eða þá á sumarinn áður en þeir hefja nám í verkfræði. Og þið skulu endilega fara inn á vefinn, umsóknarvefinn okkar, skoða heimasíðu verkfræðideildar og hafa samband við skrifstofu verkfræðideildar.
Annað líka sem þið getur gert, ef þið ekki alveg viss hvað ykkur langar að gera. Þá getur við alltaf haft samband við námsráðgjöf HR áður en þið sækið þeim. Til þess að fá viðtal og hjálpa ykkur að meta áhuga sviðið ykkar. Til þess að athuga hvort að verkfræði sé raunverulega eitthvað sem þið viljið gera. Eða kannski viljið fara í tölvunarfræði, eða viðskiptafræði, eða sálfræði. En námsráðgjöfin getur hjálpað ykkur að komast til botns í þessu hvaða nám hentar ykkur sem best. En þá langar mig bara að nota tækifærið og þakka ykkur kærlega fyrir að hlusta á mig og hvetja ykkur til þess að hérna, velta svolítið fyrir ykkur hvað ykkur þætti skemmtilegast að gera, hafa samband við námsráðgjöfina og hafa samband við okkur í verkfræðideild ef við erum einhverjar spurningar og ég vonast til að sjá ykkur sem flest næsta haust. Takk.